Zibáye Arkanor zobinolla buli hoiyóre kurbani óiye, fuain kurbani di félaiye, fuain ehóno de ar zon decór mazé behalotor mazé asé, híba kurbani óiye de híba Bangladecór ziyolot kessú, folanar ziyolot kessú, Dosnar ziyolot kessú, Malaysiar ziyolot kessú, héndilla héndilla ze manúic asé, hítarar hín yad goró na, hítarar hín yad gorí ar tará cúkuriya goró. Behétor no óibo né, Dil Mahmudolla difa gorattú aró behétor óibo. Dil Mahmudolla difa goródde híyanottú aró behétor óibo. Ze koumor kurbani, ze koumor híru ókkole kurbani diye, hítarar kurbani, kurbani yad no táker en hoódde óile, ze uggwá insanottú ehsán faramuce honódin hók loiyóre, hók yíanoré thikaiyóre rakí no fare. Ehsán hoódde yíanor yad táka foré. Allar ehsáni ya Allar hás banda ókkolor ehsáni hín yad táka foré, hínor ufonot fusiyóre zodi hók loito sór en hoódde óile hók hín goli zaibo, óite ódde goittá dhular dol ki óibo né bekkún, héndilla no óibo to. Noóile ormika fal mariyóre zaibo goi, noóile tolottú goli zaibo goi, fot dhoóñr óibo, héndilla goli no zaibo né. Ehsáni yad raká foribó, ítarar cúkuriya goró. Ítarar rul kanun híba mano. Ítarar rul kanun híba mano. Fura koumolla kurbani diye. Héen óile koumoré koum buzó, báiyoré bái buzó. Báiyoré bái buziyóre hon torika loi aró hók faibo de, Ruáingar hók yián hon torika loi faibo de. Yián age nizoré nize ehsas goró, yián fura koumor ham. Yián koumottú, koumor ettefak ói aró koumor átot mazé raká foribó de hók yián. Koumor ekkán bóbiccát nosoloré diya foribó de sis yián. Héen óile yián koumottú hon torika loi aró luwa foribó, yiánor mazé hon torikar mazé mehénnot ówa foribó, naki yián hándani ham, naki yián honó uggwá partir ham, naki yián honó uggwá organizationor ham, íba kintú koumor ham, koumor ham héen hoódde óile íba de koum milile otometik aái zaibo falla hamot. Koum zodi mili zargói héen hoódde óile koumoré koum buzé, din uggwá buzé, zulum eddilla hái de yián buziyóre, bekkún bái bái goríyóre zodi ki hoóde, kotá solluk ói giyé héen hoódde óile de hók de otometik aái zaibo. Toi yá nuaiyér kiyólla héen hoódde óile báiye báiye maramari, dóradóri, itaré uite marer, hitaré ite marer. Toi híyanor mazé Bormattún, Mogottún ar tinnán asé de hín loite héto deri no laibo. Tinnán híyan zodi Arkan Rohingya Salvation Army lla buli aró loi no farer héen hoódde óile hítará loi maramari mazé foila Borma hókumot loi aró maramari mazé accíl. Arkanor nojuwan hín ehón Mog zetór mazé hítara hákikot zainné ya Mog loi zetór mazé maramari hítara tái giyói. Héen ódde óile Mog tará loi aró bezi tái giyói. Héen óni? Tará loi bezi tái giyói. Toi hé hísafe hítarattún tinnán thon híyan loiti bóri zargói. Toi ya zodi tuáñrare zodi ossé bazai di faijjé héen hoódde óile Moge ere báiye báiye RSO, RSA, Islami Mahaz, Nobi Sinnar Party, organization, itte UCR, UCR hoóde, URCR ne ki ki hoóde iín, tuáñra zodi maramari diya tákor héen hoóde óile Moge ó tinnán loibolla ze honó ekkán plan ya duniyar kanunor mazé maincór doroza baijja, ya hítara mozbut ówa, ya hítara ziín tarár hátiyar ola team híinore barái diya, ya hítara plan goríyore híin loibolla ekkán rasta gorí felibolla zu gorí dorfan noó né? Ítara rasta gorí dorfan ottó, tuáñra maramari don mani Mogore ekkán mouka gorí don. Moge ham goríbolla, mozbut goríbolla, tinnán loi felibolla, ya loiye hoódde híinor mazé hítara de oijje háwaror hoódde, híinor mazé kúñra ekunot, ekunot, ekunot kúñra gari dibolla, híinolla zu gorí dorfan ottó iín bekkún. Há? Toi Mogottú larái kiyá gorá foré añára Ruáingga loiyóre? Mogottú añára Ruáingga loi larái gorá noforótto. Mogor torfóttu manúic hodún diye hán here. Mogor torfóttu manúic diye de héndilla asé de noní, maramari, itaré uite mare, itaré uite mare, itaré uite thani dóro. Híyan óilde Mogor ham ódde kemor mazé gorór. Mogor ham hín ódde kemor mazé gorí felodde noní. Kemottún bekkúne nize yó hoi fare, duniyai yó hoi fare. Ham híyan honnántu óibo de, kemottú óibo de. Ham híyan 12 lak ziyánor mazé asé, duniyar nozoró 12 lakot. Arkan Rohingya Salvation Army ye mehénnot gorédde ódde koumolla. Toi ze honó ekkán mehénnot gorí faribó de, toiyar mozbut ói faribó de, híyan ódde 12 lak asé de híyanottún. Toi Moge zodi 12 lak híyanor mazé zodi ham hín gorí di faijje héen hoódde óile, Mogolla háidde hénti di feçadde óile, Mog loi dine dine contract hénti gorér héen hoódde óile, Mogottú yaba tablet bisiyóre zodi hítarattú zodi ziyán hítarar budget mozbut gorá forer, tarar hátiyar matiyar mozbut gorá forer, háidde mozbut gorá forer, híin zodi ódde añárar refugee mazé yaba tablet di feçaiyóre, añárar koumoré gulam banai, Mogoré gulam banai faijje héen hoódde óile, tará yaba tablet bisiyóre taralla thiañ foicá di feçai farer héen hoódde óile, hítaralla háidde di feçai farer héen hoódde óile, tará beçi aindilla zodi hoósore di feçai farer héen hoódde óile, toi Moge de ódde otometik tuáñrare híyanor mazé ham salaiyóre zargói, tuáñra de ódde Mogoré gorór. Mogoré faida gorí do. Héen óile tuáñra híjrotor faida ki? Tuáñra ze ar Mogorttún dec hók loibolla buli hoi, Bormattú hók loibolla hoódde, mehénnot gorór hoódde, híanor hákikot ki? Inde kessú no. Óde tuáñra hér Mogor gulami gorór. Mogoré tinnán híin loi félaibolla, ziín 14gán loiyé buli hoódde, híinoré mozbut gorí dibolla hoódde plan tuáñra gorí do. Social mediat asé de hítara itar party, itar party en hoiyaré mui beci zano, mui to hom zani, mui Dil Muhammadolla mottú beci ador, ute Dil Muhammadolla endilla, mottú e partylla ador, mottú o partylla ador, e party ham beci goré de, o party no goré de, hélla ma social mediar lorai social mediat táki giyé goi. Bangladecor híjrotor zobinor mazé zodi Mogor zulum háiyaré ma boinoré bolotkar cíkar gorá diyaré bái aiccé, ma ye fuaré ode oinor thalomma diyaré ma aiccé, to baf aiccé, bái aiccé, hítara aiyaré ode Mogor planor mazé ode zetará kutta ókkol asé, hítara fisali fakkor. Mogor planor mazé zetará bor kutta ókkol asé, Mogor yaba tablet biyari, Mogor ode zin boli, bolai doiya, háiddo doiya, rizuk doiya, sisbis fargarai doiya, hítara zin kutta ókkol asé, refugee mazé tuáñra hítara talor mazé fakkor, tor fua oinor zoliyé de híyanor hákikot hore, tor zer fua bolotkar óiye de híyanor, tor boin bolotkar óiye de híyanor hákikotor mazé ham goródde hore tui no goró. Tui bol kela lagi giyós goi, tui ino lagi giyós goi, há? Tui hikka lagi giyós goi, here Mogor ham tuáñra gorór, here gela hana kane here social mediar mazé hoijja diya, itar loi hoijja diya, here faida hók fa niki? Ba hawri to age zara zatti se, foila lombor mazé hor añára din Islam mani ne, añárattú hama mora foribo ne, isaf añárattú loibo de, here ar zon dite zaibo ne. Age yián buza foribo. Zar issa tabte diya foribo ne, o, tui hókkor nam diyaré, hókkor ham gorir en hon ne, o, hók en hoddé lage to tuáñr dar he ta foribo hók kiyan. Tuáñr here de, añár here ta foribo. Ibar zamana hono, Allah nobir zamana ne, sahaba ekram ne ham goredde hín, no don ne. Añára sahaba ekram no, no don ne. Añára hoddé insan ummot. Hénone 24 gonta añárar fise fise cóitan. Te hénot dóile aññí gorí de yián hámaha gom óibo de yiánor dolil hotúnot? Age aññí honóggua boro uggúa dine Islam mane de, héndilla dine Islamor uggúa scholarore, añár hammánoré, aññí gorídde ham híyan, aññí hoóidde hotá hín, aññí ziín hákikot aññí gorír, aññí ziyán hákikotor manir, híyanoré aññí uggúa hókkani ulomaré buzái saiyí né oinno decór? Añár ibá Islam loiyaré añáre yiánor mazé aññí akérator mazé nejat faiyum né náki azab faiyum? Yiánor mazé tuáñttún zeddúr experience asé, tuáñr cíkka asé, yián loiyaré aññí ekká dolil saiyum, hoiyaré hono saiyé de asé, asé né hono? Nái to. Te hénot dóile Allaye hoiyé de, Allar nobir torika mozin solto hoiyé de, here añár bútore torika hodún asé. Aññí dine Islam mani to din ibá manir héng hoódde óile híyan nái né, dine mo insane hoón guná gorí híyan dó hoi fare buli hoór. To añár hók hoódde yián, aññí ziyán hókkor nam dir híyanor mazé hók añár hore asé né? Óine ham yián hók de, social media mazé gail diya hók de óine, Bangladecór mazé ar ekzonor nam diyaré zulum gorédde híyan óine, Bangladecór mazé ARSAr nam diyaré zulum gorédde óine, Bangladecór mazé RSO zulum gorédde óine, Bangladecór mazé mozlumoré zalem buniyaré maredde híyan óine, Bangladecór mazé bái bái maramari dedde híyan óine, yián ói kella farer, yián gorí kella farer, yiánor bútore añárar bútore hoddúr homi asé, homi barabolla mehénnot gorér né? Na bóle uite, uggúa maincé Bangladecór mazé maramari ór, dhahañti gorér, yabar ham gorér, bisar gorér, zulum gorér, maiyafuaindor izzotor mazé át der, koumor nam beser, dinor nam beser, hókkor nam beser, partir nam beser. Hénot dóile Bangladecór mazé folana tar endilla goijjé bóle folana iye. Íba mor te ador lage de manúic. Íba mui sinom de manúic. Hénot dóile híyan óine no, no saiyaré uçá munafek. E beiman. E munafek. E kafer. E háiwan. Íba no to, íbaré hók no hoó. Íbaré hók no hoó. Honókkada yián koumi ham. Bangladec yián añár sukór baáre. Bangladecór mazé asé de ek kemor hóbor ek kemor mazé no zane. Hénot dóile, Saudi Arab, Malaysia, Thailand, America, Australia, France, London, híine zane de híya baade Bangladecór mazé ek kemottú ek kemor mazé forottú zane de. Te hé hísabe jinis ekkán hók né no? Tuñí aññí hókkolla buli hoiyaré mora foribó de híyan dhor asé né? Hénot dóile jinis ekkán zasai gorí saá foribó né? Náki no foribó? Islamor torika mozin nozor andaz gorí fela foré de hodún ham asé né? Jaiz asé né? Allar nobiye jaiz diyé né? Allaye híyanor mazé maf goríbo hoiyé né? Hín saá foribó, hín no saiyaré zodi bana hán no kene, itará uite marer, itará ite marer, itar difa uite gorór, itar difa ite gorór, en hoddé óile age zar difa te goró. Age zar difa te goró, híyan óiye de hók barabor, mui hók mazé asóm né, híyan saá foribó age. Mottú homot de híyanor mazé mui honókkada hotá homot de Allar waste homot né. Yiánor mazé mottú Allaré juab diya foribó de híyanor dhor asé né? Allaré juab diya foribó de dhor híyan mor bútore asé né? Mui hotá hoó felomor, yián mottú ekin asé né? Allaye mottú hámaha juab loibo, mui di farim de híyanor ekin asé né? Táile hé torika loiyaré age híyan mozbut gorá foribó. Híyan mozbut gorá foribó, boddar hátile eddila hoim. Fús-fúsai boddaye ekkán hoibó de híyan ekkán fúni eddila hoim. Hé, boddaye hoité hoiyé de híyan eddila hoim. Boddar cókol sai eddila hoim. Mamur cókol saiyaré eddila hoim. Partir cókol saiyaré eddila hoim. En hoódde óile zettór mazé mor cókol saiyaré, mor mehénnot saiyaré Allaye hísab loibó, sáza dibó, héttor mazé molla honikka no tákibo. Híyan táa foribó to. Bekkúnottú. Mottú yó, mottú honó asé, mottú no. Híyan táa foribó. Híyan táile hók táa foribó age, hók, hók. Rohingya koumor hók híyan faibo de hoikka táke, híyan sina foribó. Mehénnot gorédde, kurbani diyé de ítara kiyólla? Koume hók faibolla, azadi faibolla. Zolor mazé mehénnot gorédde ítara kiyólla? Tarár bou fuain félai. Koume hók faibolla, azadi faibolla. Hé na? Híyanor hákikotor mazé táa foribó. Híyanor hákikotor mazé táa foribó bekkúnottú. Hók hoóde yián ki? Keéngorí faibo de? Mehénnot zaiya keéne no óibo de? Yiánor mazé mozbut. Zolor hítara zolor mazé mozbuti ham goré. Baáre asé de ítarattún híyanor mazé ítarar kurbani zaiya no fán gorá foribó. Baáre asé de ítara zodi ítarar nam estemal gorí, nam estemal gorí aré zodi bisar gorí thiañ hár, zulum gorí thiañ hár, ítar nam diyaré uitaré giya gorér, ar uggúa katel asé de, oinno Rohingya koumor bútore dhahait asé de hítar loi bonduttai gorí, sur asé de hítar loi yabar tablet loiyar asé de hítar loi raitta pinnik hái, hín gorór en hoódde óile baade uitara mehénnot ekka yad tiyad gorá foribó endilla.